So, pam bod chi wedi gwneud y sioe ar Orig Williams? Da ni wedi gwneud sioe ar Orig Williams. Ta 5 mlynedd, 6 mlynedd yn ôl. Nath y ffrindiau fi wisgo fi mewn siwt reslo ar fy stagdw. Byddwn ni'n brodi. A wedyn edrych yn ôl ar y lluniau, dwi'n debyg i Orig Williams yma, El Bandito. Wedyn, nes i brynu'r llyfr, a darllen y llyfr. Ac i fi fel cyfansoddwr, oedd canuon yn bwnsio allan o'r straeon. Wedyn, nes i drafod efo Rhodri, a mae Rhodri o Sbytifan, lle ganwyd Orig Williams. Ac oedd Rhodri, oedd o'n i bron ar yr un wefled, eisiau gwneud rhywbeth credigol a syddedig ar Orig Williams. Dyn nhw gennau arddangosfa yn Steddfod Carwst yn y lle Galf. Dyn nhw wedi gwneud y gwaith ymchwil efo'n gilydd. Oedd Gai ma'n sgwennu'r album tra ni'n gwneud recordio'r album tra ni'n hel stwff at ei gilydd. Wedyn, mae pob beth wedi datblygu fan edrych gwir. Dyn nhw'n gwneud lot o projections yn y lle Galf. Dyn mae lot o'r footage a'r lluniau wedi ffeindio, neu da ni wedi ffeindio yn rhan o'r sioe Orig yn fama hefyd. A hefyd, digwydd bod, mae landio ar 10 mlyddiant ers marwolaeth Orig Williams. A dwi'n falch iawn o fod yn fan hyn yn Ninbych. Oedd o'n byw yn ei ffordd yn Llan Sana i trwyddo fel fo'r rhyl. So dyna pam ydych chi'n rhoi fformio fan hyn? Wel, nes i wneud pwynt arbennig, rhaid i ni chwarae ar Ninbych efo'r daith yma, cos mae'n mynd synwyr. A mae'n llawn, dwi'n meddwl yn oedd yn Nitha. So, gret. Pob blwch chi heno.